Magnifique, je suis tout émue, j'ai beaucoup d'émotions. On m'avait dit que le public algérien c'était quelque chose et والله c'est plus que ce que j'attendais. Il était magnifique, ils nous ont donné beaucoup d'amour, on leur a donné beaucoup mais eux puissance 10. Franchement c'était magnifique, l'ambiance elle était là, c'était magnifique, franchement magnifique. Bientôt, franchement là je repars bientôt, déjà je suis triste mais j'ai qu'une hâte, c'est de revenir. Là je vais voir avec les organisateurs pour revenir jouer encore, pour refaire le حالة un peu de partout. J'ai trop hâte, franchement j'ai trop hâte. Et j'avoue, c'est vrai, c'était une épreuve. Eh, c'est une épreuve le visa ici. La prestation d'aujourd'hui, moi j'ai adoré, hein, parce qu'il y avait déjà des copines, des stand-uppeuses que j'ai découvertes. Inès est formidable, Myriam est aussi. Et vraiment, je passais un bon moment. J'ai vraiment passé un bon moment. J'espère que eux aussi d'ailleurs. Toute la première fois, je suis déjà venue en Algérie plein de fois, mais là c'est la première fois que je viens pour le travail, et c'était, enfin pour jouer, et c'était vraiment génial. Ah, trop bien, vraiment c'était vraiment un public génial, incroyable. Il y avait de tout, des jeunes, des moins jeunes, il y avait de tout, et franchement c'était génial. Moi, mes parents sont nés ici, et des fois tu te dis, ça fait 10 ans que je suis pas venue, tu te dis, j'ai peur d'oublier l'Algérie, j'ai peur encore plus que l'Algérie m'oublie, mais là ça fait 3 jours que je suis là avec tout l'amour que j'ai reçu. Tu te dis bon ça va, je suis encore un petit peu dans le cœur de l'Algérie, ça fait plaisir. هذه هي أول مرة يعني شاركت في مهرجان وقدام جمهور اللي فيه بزاف الغاشي كما اليوم. Mais من قبل لعبت déjà في des comedy clubs، تما قدام جمهور صغير في منصة صغيرة، والحق من بكري تجوز مليح. السلام عليكم، السلام عليكم. Déjà معكم ادم. Prestation magnifique, vraiment فرحت parce qu'il y avait trop d'émotions de là. C'est une expérience اللي déjà préparيناها في décembre. On a fait une résidence كاع les humoristes اللي شفتوهم مع رضا صديقي et tout. Il y a trop d'émotions بزاف, c'est-à-dire émotionnel اكثر من الضحك émotion. غادي نفوت في سميرة تي في, oui غادي نفوت في سميرة تي في, voilà, enfin maman غادي تتفرجني enfin. نفهمك عفسه, on a dépassé l'esprit d'équipe. Je sais pas si c'est une famille, ما على باليش. C'est plus qu'une équipe. Une équipe, ça a dépassé في décembre. Donc c'est une famille. C'est un travail de groupe. Donc c'est magnifique. Vraiment بالك هذه صعيب بالضحك وكانت بكري نظره قديمه, mais vraiment magnifique public. C'est ma première fois نلعب في ال festival تاع Algérie, لعبت في ال gala 100% DZ, mais vraiment franchement c'est meilleur public لعبت قدامه peut-être من اللي بديت نلعب stand-up, vraiment magnifique. La valise. C'est un taxi. La valise. يا طاكسي يا طاكسي الفاليزة. الطبعه السادسه تاع هذا العام, c'est حاجه جديده, c'est كاين le 100% DZ et le 100% féminine. Le 100% DZ, c'est حنا لعبنا كنا on est à 8, c'est la troupe تاع Algérie. Donc c'est des humoristes de partout من l'Algérie, كاين des Oranais, كاين des Algérois, كاين des Kabyles كيما انا, كاين باتنا. Donc chacun son style, كل واحد le charisme تاعو sur scène, كل واحد l'humour تاعو, كل واحد. Donc c'est ce qui fait le spectacle, c'est ce qui fait حاجه شابه, même ال public, parce que علاه ال stand-upper ال partenaire تاعو c'est ال public. لو كان ما يعطيلوش énergie public ما يقدرش يلعب. ماهوش كيما ال théâtre, ال théâtre ال partenaire تاعك ال comédien اللي يكون معاك, mais le stand-up ال partenaire تاعك ال public. لو كان ما يعطيكش public, donc tu peux pas jouer. Donc c'était magnifique, ça fait plaisir. Donc ان شاء الله الطبعه الجايه راح تكون حاجه جديده ثاني, et bon courage pour la troupe Algérie, pour nous. ان شاء الله ça va pas s'arrêter ici. Vu que تخرجت من معهد الفنون الدراميه, donc عندي le talent caché تاع l'art de l'acteur. Donc des fois j'utilise le talent تاع l'art de l'acteur اللي قريته في la formation d'acteur في l'institut, donc نستعملو في le stand-up. Donc من داك راني نحكي, voilà, je fais du stand-up, je suis moi-même. À un moment donné ندير des transitions تاع des panoramas algériens, n'imiter des acteurs algériens, c'est des hommages en même temps, c'est ce qui fait la variété du spectacle, exactement. شوفوا جماعة زمر زمر والله العظيم لا مسكين ذاك البنات شافني شاف فيا دار لي, قلت له c'est pas moi. Alors رانا عاد خارجين من spectacle, على بالك شديتوني les émotions راهم عاد هنا. البارح participيت في gala international, mais l'émotion عاود كبيره اكثر في ال gala 100% DZ, parce que كنا كيما نقول لك البارح match à l'extérieur, اليوم match à domicile. Vraiment, c'était magnifique. Le gala فات très bien. Les humoristes كاع اللي فاتوا نعرفهم وخدمت معاهم وخدمنا vraiment بزاف باش نديروا هاد ال gala وكتبنا درنا des nuits blanches. و le fait اللي جينا en face ال public وال public standing ovation, راكي عشتي الموقف. Vraiment c'est un honneur, émotion كبيره و surtout que. كتبنا ال gala، c'était pas seulement في ال divertissement، mais بغينا ثاني نهضروا على صوالح، وشفنا بلي ال public تفاعل معنا بزاف. Mais زعما ça fait plaisir، c'est vraiment incroyable. Je pense que c'est le début de quelque chose، surtout مع هاد la troupe Algérie. Oui، bien sûr، هنايا on a fait، c'était juste un gala، donc ça veut dire c'était spécial للمهرجان. بصح bientôt ان شاء الله des spectacles، ça sera soit en comédie club هنا في Alger ولا في وهران ولا في كاع الولايات، ولا ثاني spectacle تاعي. ما نكذبش عليك، راني نكتب بزاف صوالح، وراني كيما شتي هضرت على صوالح بزاف العمق، وباش الواحد يدير la paix مع روحه باش يحكيهم مع ال public خاصة شوية وقت. ان شاء الله ما نطولش. Alors انا، السلام عليكم، معاذ بن ناصر. هذه la deuxième participation تاعي في ال gala 100% DZ في ال festival Algérie. إيه، كيفاش نقول لك، حنا toujours نبغيو نتقابلوا مع public soit جديد ولا كبير بمعايير عالميه، شغل ب les conditions تاع stand-up، باش نشوفوا رواحنا est-ce que صح رانا des vrais stand-uppeurs ولا لا. مع العلم انه هذا ال stand-up هذا مش حاجة كبيرة في l'Algérie، ما كانش ثقافة تاعو بزاف، وحنا كاينين غير هكا 6 ولا 7 ولا 10 اللي نعرفوا بعضنا. إيه، هذوك ال10 يتلموا كاع ويلو يجيبوهم هنا l'Alger ونديروا 100% gala DZ، ويجيبوا الدري صديقي اللي درنا معاه formation، ونعاودوا نتلموا كاع. C'est un sentiment شوية spécial، ماشي شويه، بزاف spécial. و le public تقدر تقولي بلي كنا في قعده، ما كناش في stand-up، tellement كانوا spontanés. des fois كان ال public هو اللي يضحك، ماشي l'humoriste. Des fois ال public يدخل مع humoriste direct، يقصر معاه، يقول واه كاينه منا ومنا. Donc كانت صاريه هذيك القعده، و en plus de ça كان صاريه هذيك la diversité تاع من humoriste واحد اخر، واحد من عنابه، واحد من باتنا، واحد من تيزي وزو، اربعة من الغرب، والغاشي راهو يروح ويفوت normal. Mais معليش، ما عندنا حتى مشكل، رانا في حاله حفل كبير باش يقولوا voilà. Donc voilà، هذه هي. احنا ماذا بينا نبقاو toujours نديروا في stand-up، وماذا بينا الثقافة تاع stand-up ثاني تكون في l'Algérie هكا، باش au moins الشعب الجزائري يقد يخرج يروح لبلاصه باش يفاجئ. ما نستناوش حتى يجي festival ولا حتى نديروا festival كبير باش نبانو. Non، يكونوا عندنا des comedy clubs. Déjà عندنا وحده في وهران، ان شاء الله نديروا وحده في Alger وتتعمم كاع l'Algérie، وتولي كي تكون مدبرس ولا تكوني مدبرسه، directement كاينه comedy club chaque soir، تروحي تضحكي des humoristes، ثقافة مليحه، الضحك مليح. Voilà، قال يزيد في العمر. Est-ce que vous validez كاع ال10؟ ما لا، شرف كبير لينا. جماعة، باغي نقول لكم حاجة، بالك l'humoriste algérien idéal، مثالي، ما كانش واحد المثالي كي نكونوا كاع ensemble. C'était le gala 100% DZ. يعطيكم الصحة.